Ecco a voi zio Giulio. Zio Giulio, qual è la tua poesia preferita? Si, sa poesia mea preferita est Ite contan sos sardos in su mundu. Sos sardos in su mundu contan paritzu, contan meta e infati apo leatu su primu premiu in una gara cun trinta concorrentes e leande su primu premiu eo apo, cioè sa poesia chi esprimo deo est Ite contan sos sardos in su mundu intitolatu Sa Sardigna. Cherides chi bos la nerza? Certo! A fiancu a s'italicu istivale paret sa fiza 'e Nostra Signora. Ses gentile, cortesa e ospitale cun fizos tuos in domo e fora. Chene turistas in s'istadiale pro 'ider de custa terra s'aurora. Zente da ogni puntu cardinale son bennidos s'an fattu una dimora. Ses luchida lampante che corallu inghiriada de abba luchente, laureada in dogni facultade, s'ischiat cantu in su munnu sa zente cann'iden sa faldita cuss'issallu, valutan sa tua antighidade. Battomizz'annos, no isco s'edade, ch'esistit su nuraghe in muradura, sos donos chi t'at dadu sa natura a sa Sardigna, ca ses un'incantu, Una lacrima dulche de piantu a sos immigrados de custu paese. Cun istima ti meritas su 'antu, pius ti miro e pius bella ses. Bella! Bravo Giulio! Oh, beh, adesso potete giocare!